Halo semuanya, kembali lagi dengan gue Jordi dari channel The Legit Gadgets. Dan hari ini gue akan ngebawain sebenarnya berita khusus untuk Black Shark 3 dan Black Shark 3 Pro. Karena kalau gue gabungin sama news-news yang lain itu nanti bakal terlalu panjang videonya durasinya. Jadi nanti gue akan bikin video khusus lain untuk news minggu pertama Maret 2020. Tapi disclaimer di sini adalah karena gue nggak megang barang dan gue mendapatkan semua informasi ini dari launchingnya dia, terus dari press media lain, dan akan ada beberapa hal yang cuma bisa dikonfirmasi setelah di hands-on langsung, seperti masalah baterainya, terus masalah fitur-fitur yang ada di Black Shark ini. Di sini gue akan bagi jadi beberapa segmen, jadi gue akan bahas dulu dari Black Shark-nya sendiri, terus nanti ke persamaan dari keduanya, terus nanti ada yang Pro sendiri, yang biasa sendiri, terus nanti di akhir dengan aksesoris, harga dan varian lain gue akan taruh di akhir. Jadi gue akan mulai dari yang pertama, itu adalah Black Shark 3 akhirnya resmi dirilis kemarin tanggal 3 Maret 2020, dan dia hadir dengan dua varian, yaitu Black Shark 3 dan Black Shark 3 Pro sesuai yang sudah dirumorkan. Dan seperti biasa dia akan rilis dulu di China dulu, baru nanti akan dirilis secara global, jadi belum ada tanggal pasti untuk tanggal rilis dari kedua varian ini. Dan dia kerjasama langsung dengan Tencent, jadi kalian akan melihat banyak banget game-game Tencent yang ada improve-nya karena bisa dapat refresh rate yang lebih tinggi, bahkan ada fitur-fitur khusus yang bisa dipakai di game-game Tencent ini. Terus Black Shark ini ada dua varian kan, jadi persamaannya adalah pertama mereka punya Snapdragon 865, dua-duanya sama, terus dia pakai desain yang simetris, jadi kalau dilihat di bagian belakang itu ada dua segitiga, di mana segitiga di atas itu adalah untuk bagian kameranya, dengan kamera utama dia itu di 64 megapiksel dengan f2 1,8, dan ultra wide dia itu di 13 megapiksel, depth-nya di 5 megapiksel, dan selfie-nya itu di 20 megapiksel. Jadi untuk masalah kamera nggak ada perbedaan sama sekali. Sedangkan di segitiga yang bagian bawah itu untuk magnetic charging, jadi kalian bisa memainkan game di mana charging itu bakal nempel di bagian belakang, dan itu punya kecepatan 18 watt. Itu kayak sepertiga dari kecepatan aslinya, tapi cukup kalau kalian coba sekedar buat ngejaga baterai kalian itu tetap kuat di angka yang sama untuk bermain game menurut gua. Terus selanjutnya ada persamaan lagi di mana baterainya itu sebenarnya dibagi jadi dua bagian, di kiri dan di kanan, dan di bagian tengah itu semacam coolernya. Jadi menurut dia itu akan lebih ngebagi heatnya sendiri, nggak akan di bagian yang tangan kalian pegang kiri kanan. Dan ini yang gue bilang tadi, ini harus gue hands on dulu, harus gue coba dulu performanya, baru ketahuan apakah emang dengan dia membagi baterai ke kiri dan kanan itu akan jauh lebih adem untuk smartphone-nya sendiri. Terus dia juga udah pakai 270 Hz touch sampling rate, dan dia paling cepat untuk sekarang karena sebelumnya dia ngeluarin tuh di 240 dan sekarang dia naik ke 270. Bahkan waktu awal-awal itu ada demo video seberapa cepat jika dibandingkan side to side sama handphone lain, kayak ada sedikit kecurangan karena ketika kalian klik barengan itu kalian akan nembak duluan dibandingkan smartphone lain dengan touch sampling rate yang lebih rendah. Dia udah pakai Joy UI 11 juga, dan ini sebenarnya cuma sekedar dikasih lihat Joy UI-nya dan belum dikasih secara detail apa yang akan terlihat dari Joy UI dan ada kemajuan di titik mana. Dan terakhir 3.5 jack mm itu kembali di Black Shark 3 setelah kemarin cukup mengecewakan karena orang tuh nggak mau pakai USB Type-C audio di Black Shark 2. Nah kalau kita ngomong yang pertama, dia punya Black Shark 3 yang biasa. Layarnya itu 6,67 inci, Full HD Plus dan 90 Hz. Jadi nggak sesuai yang dirumorkan 120 Hz, dia mentok di 90 Hz. Cuma di sini dia punya satu chip yang ngebuat semua game itu atau semua aplikasi itu sebisa mungkin tuh dimaksimalkan di refresh rate 90 Hz. Jadi walaupun dia nggak nyampe 120, setidaknya dia dapat stabil di 90 dan bisa di semua game. Cuma ini sekali lagi harus dicoba untuk masalah yang ini. Terus dia pakai 3 varian, 8 128GB, dan ada juga 12 128GB, dan terakhir 12 256GB, dan ini nanti harganya gue akan tulis di bagian bawah seperti yang gue bilang tadi. Baterainya sendiri di 4725 mAh dengan kecepatan charging itu sampai 65 watt, dan dia bisa ngecas sampai 100% tuh dalam waktu 38 menit saja. Sedangkan untuk Black Shark 3 Pro, dia menggunakan layar yang besar yaitu 7,1 inci dengan resolusinya itu di QHD+, dan sama juga di 90 Hz untuk refresh rate-nya. Untuk kamera sendiri dan segala macam nggak ada perbedaan, tapi untuk varian memorinya dia cukup menarik karena dia punya varian memori yang 8256GB itu masih pakai LPDDR4X, sedangkan yang 12GB itu dia udah pakai LPDDR5 yang udah mulai banyak diimplementasikan di smartphone flagship di tahun 2020 ini. Dan baterai sendiri juga di 5000 mAh dengan kecepatan charging itu 65 watt, cuman emang untuk mencapai 100% itu tetap diperlukan 38 menit. Sedangkan kalau kalian baru ngecas 50% itu sekitar 20 menitan kalian udah dapat sampai 50%. Terus nanti ada gimmick juga yang akan gue bahas setelah ini, dan seperti biasa harga dan varian gue akan bahas di akhir. Nah, gimmick yang paling menarik pertama yang hanya tersedia di Black Shark 3 Pro, dia kalau kita ngomongin Asus ROG Phone dia punya air trigger. Kalau yang ini
kalian dengan masuk ke aplikasi Black Shark-nya, kalian main PUBG, kalian bisa nge-summon gitu loh, kayak bisa ngeluarin mechanical trigger-nya di bagian kiri dan kanan. Jadi secara nggak langsung, walaupun ini punya konsep yang sama dengan air trigger, tapi karena ini button, kalian saat main tuh dapat feedback ketika kalian menggunakan si Black Shark 3 Pro ini buat main game-game FPS. Dan kerennya lagi, kalau kalian udah selesai pakai, kalian bisa menyimpan si trigger ini ke dalam lagi. Jadinya nggak akan mengganggu saat daily usage kalian. Jadi dia akan keluar ketika kalian gunakan saat main game, dan kalian bisa simpan ketika kalian nggak gunakan. Dan selanjutnya dia juga punya salah satu fitur yang sangat gimmicky menurut gue, yaitu voice command, dimana kalian bisa main game PUBG, khususnya PUBG yang versi China dan King of Glory, dan itu bisa dimainkan dengan voice command. Jadi kalian bisa nge-reload senjata, kalian bisa milih senjata pertama, senjata kedua, ngelempar granat, nge-target musuh dan segala macam, itu hanya dengan suara tapi dalam bahasa Mandarin. Dan ini juga akan diupdate ke depannya sesuai dengan feedback dari player. Kalau mereka perlu, kita perlu komen ini harus bisa di voice comment, nanti akan diupdate. Cuman ini harusnya belum tersedia secara global karena sekali lagi dia kerjasama sama Tencent, jadi harusnya ini hanya tersedia di game-game yang Tencent doang. Dan terakhir ada satu fitur yang sebenarnya nggak terlalu jelas, dan gua nggak dapet di press media lain, tapi gua dari nonton live streamingnya sendiri. Salah satu cara yang cukup curang untuk bermain game MOBA di mobile, karena kalau kalian main MOBA kan seberapa besar layar kalian tuh cukup mempengaruhi, karena kalian bisa melihat musuh dari jarak jauh dan jarak dekat. Bahkan di beberapa game itu di crop sendiri agar nggak terlalu curang. Tapi di game ini ketika kalian memutar layarnya, itu kalian bisa melihat sekeliling kalian, dan itu ngasih advantage yang lebih banget untuk tahu apa seandainya ada musuh di sekitar kalian. Tapi sekali lagi karena ini footage-nya dari YouTube dan bukan dari live streaming yang langsung, jadi agak buram, tapi setidaknya kalian bisa dapat gambarannya dari footage yang gue taruh nanti. Nah, untuk harganya sendiri, Black Shark 3 ini akan tersedia di 4 varian warna. Itu ada Bright Pink, ini cukup lucu ya, warna pink. Terus ada Lightning Black, Armor Grey, dan juga Star Silver. Untuk yang paling rendah 8GB, 128GB, itu di 3.499 yuan atau sekitar 7,1 juta rupiah. 12.128 itu di 3.799 atau sekitar 7,7, dan terakhir 12.256 yang paling tinggi itu di 3.999 yen atau 4.000 yen di 8,1 juta. Sedangkan untuk Black Shark 3 Pro dia cuma tersedia di 2 warna, itu Phantom Black dan juga Armor Grey. Nah, kalau yang Black Shark 3 Pro ini yang 8.256 itu bakal di 4.700 yen atau sekitar 9,5 juta, dan yang 12.256 itu di 5.000 yen atau sekitar 10,1 juta. Untuk menutup, ini ada juga aksesoris-aksesoris yang dikeluarkan oleh Black Shark bersamaan dengan smartphone mereka. Sebenarnya ada banyak, ada kayak mouse, ada keyboard tambahan, cuman yang menarik ada 3. Yang pertama adalah mereka mengupgrade gamepad-nya mereka menjadi desain yang lebih enak dipegang di tangan, lebih nyaman buat dipakai, tapi untuk penempatan buttonnya, untuk joyconnya segala macam itu nggak ada bedanya sama sekali. Yang kedua, dia juga ngeluarin satu TWS, walaupun TWS ini masih ada kabel, jadi TWS yang bisa digantung di telinga, di leher kalian, itu namanya Black Shark Orphidian. Ini dia udah RGB-nya itu cukup keren karena dia berbentuk tabung, dan dia ngeklaim dia punya latency cuma 50 millisecond, jadi harusnya nggak akan terlalu berasa kalau kalian main game di game-game FPS, dan harganya itu bakal sampai 1 juta rupiah. Dan terakhir adalah Black Shark Frozen Backclip, dimana ini bisa ditempel di bagian belakang, dan dalam waktu semenit dia bisa nurunin suhu sampai 14 derajat Celcius, dan itu cukup impresif. Tapi baik-baik lagi untuk aksesoris ini mungkin semua harus di hands on nanti. Kalau emang si Black Shark ada bikin acara lagi dan undang gue untuk hands on, bikin video dan segala macam, nanti gue akan update di video terbaru. Jadi bisa dibilang tahun 2020 ini Black Shark 3 merupakan gaming smartphone pertama, karena kalau kita lihat dari Qualcomm punya press kemarin, dia mengkonfirmasi ada 17 smartphone yang bakal pakai Snapdragon 865, dan ada beberapa nama seperti Lenovo Legion, itu udah gaming phone, terus ada ROG Phone 3, ada juga Vivo IQ, terus ada juga Nubia Red Magic. Jadi ini bisa bilang satu dari beberapa smartphone gaming yang akan dirilis tahun ini, dan gimmicknya memang cukup menarik karena ada yang namanya voice comment buat kalian main tanpa harus ngeklik. Bahkan dia ngasih iklannya itu orang lagi sakit, lagi diperban semua badannya buat main, walaupun agak maksa gitu ya. Nggak mungkin lu lagi perban terus lu masih maksa gue pengen main PUBG gitu ya. Terus untuk yang mechanical triggernya memang salah satu yang paling menarik dan hanya tersedia di Black Shark 3 Pro. Jadi kurang lebih kalian harus bayar sekitar 9-10 juta buat nyobain fitur itu. Jadi menurut kalian tulis komentar di bawah, menurut kalian gimana Black Shark 3 dan Black Shark 3 Pro. Nanti kita akan bahas news sekali lagi di minggu pertama nanti, mungkin besok atau lusa gue akan upload, oke? Jangan lupa like, comment, share, follow Instagram kita di @lazy gadgets, gue di Jordi Leonardo O-nya 2, dan jangan lupa subscribe. Thank you so much guys for watching, and I'll see you next time. Bye bye guys.